Je me crus sous le coup d'une nouvelle hallucination quand m'apparut une jeune femme que je jugeais spontanément très belle, malgré l'emplâtre de terre blanche qui lui enlaidissait les joues et la bouche. Épargné par cette croûte blanche qui lui servait de masque, le haut de son visage révélait la noirceur profonde de sa peau, dont le grain très fin et brillant suggérait la douceur. Ses cheveux tressés, rassemblés en chignon haut, son cou long et gracile lui donnait le port d'une reine de l'Antiquité. La forme de ses grands yeux noirs fendus en amande, soulignés par de longs cils recourbés, me rappelait celle d'un buste égyptien que j'avais vu dans le cabinet de curiosité de Bernard Jussieu, mon maître de botanique. Ses iris, aussi profondément noirs que sa peau, et qui tranchaient avec la blancheur de neige de ses prunelles, étaient posés sur moi comme sur une proie. Ils étaient absolument fixes, comme ils le sont chez les êtres humains qui ont le pouvoir de vous hypnotiser. J'étais intimidée, et tandis que je tardais à répondre à sa question, elle se pencha pour ramasser au sol, sans me quitter des yeux, un coupe-coupe qu'elle approcha de ma tête. « Si vous ne me dites pas qui vous êtes et pourquoi vous êtes venu ici avec votre escorte, je n'hésiterai pas à vous trancher la gorge. Je n'ai pas peur de mourir. » « Mon nom est Michel Adanson, » lui répondis-je aussitôt. « Et puisque vous vous êtes présenté comme étant Mara Hamsek, je vous avoue sans détour que je suis venu à votre rencontre par curiosité. Je suis en compagnie de Ndiak, le fils du roi Waalo, pour entendre votre histoire de revenante racontée par vous-même. »« C'est donc vous qui l'a envoyé pour me débusquer comme un gibier ?» Ces dernières paroles m'effrayèrent plus encore que son coupe-coupe. Je commençais à être préoccupée par l'estime qu'elle pouvait me porter. Je me lançai donc dans des explications sur le caractère particulier de mon travail au Sénégal, d'autant plus hésitante que je ne souhaitais pas qu'elles apparaissent comme la marque d'un défaut de modestie chez moi. Se dire différent des autres, c'est vouloir se distinguer, et je sentais confusément que pour être à la hauteur de la noblesse d'âme que je pressentais chez mon interlocutrice, et gagner peut-être son affection, il fallait que je me surveille. Cela m'était d'autant plus difficile que je m'exprimais en wolof, langue dont j'aurais voulu, à ce moment-là, maîtriser toutes les nuances pour apparaître sous mon meilleur jour, et que j'étais encore harassée par les séquelles de ma fièvre. Mara Hamsek me laissa un moment me perdre dans des explications confuses où je jouais le faux modeste tout en me prévalant d'un rôle distinct de ceux des autres Français du Sénégal, quand, voyant peut-être mes traits se creuser et la fatigue me regagner, elle se leva brusquement, interrompant sans façon mon petit discours sous-tendu par l'amour naissant qu'elle m'inspirait. Ô toison moutonnant jusque sur l'encolure, aux boucles, aux parfums chargés de nonchaloir, extase, pour peupler ce soir l'alcôve obscure des souvenirs dormants dans cette chevelure, je la veux agiter dans l'air comme un mouchoir. La langoureuse Asie et la brûlante Afrique, tout un monde lointain, absent, presque défunt, vit dans tes profondeurs, forêt aromatique. Comme d'autres esprits voguent sur la musique, le mien, ô mon amour, nage sur ton parfum. J'irai là-bas où l'arbre et l'homme, pleins de sève, se pâment longuement sous l'ardeur des climats. Forte tresse, soyez la houle qui m'enlève. Tu contiens, mer d'ébène, un éblouissant rêve de voiles, de rameurs, de flammes et de mâts. Un port retentissant où mon âme peut boire à grands flots le parfum, le son et la couleur, où les vaisseaux, glissant dans l'or et dans la moire, ouvrent le vaste bras pour embrasser la gloire d'un ciel pur où frémit l'éternelle chaleur. Je plongerai ma tête, amoureuse d'ivresse, dans ce noir océan où l'autre est enfermé, et mon esprit subtil, que le roulis caresse, saura vous retrouver, ô féconde paresse, infini bercement du loisir embaumé. Cheveux bleus, pavillon de ténèbres tendus, vous me rendez l'azur du ciel immense et rond. Sur les bords duvetés de vos mèches tordues, je m'enivre ardemment des senteurs confondues de l'huile de coco, du musc et du goudron. Longtemps, toujours,
Ma main dans ta crinière lourde sèmera le rubis, la perle et le saphir, afin qu'à mon désir tu ne sois jamais sourde. N'es-tu pas l'oasis où je rêve, et la gourde où je hume à longs traits le vin du souvenir ?